tyhini andidibani nommelwane na apha egaraji eSasol garage. Xa ndilapha kanye ethile uthi Mesa uzawubetha le 3 uyiphetheyo qha ndithi hayi Mesa. Uthi hayi sapha Mesa ndikubethele. Tyhini hayi thatha i-drink. Ndithi nona mfazi waqhuthela undibethele. Uthi ya Mesa xa sesilapha phandle Mesa khawusa. He Mesa into endifuna uyibulela kuwe. Ndibulele nje utata wakwam ndimvawuse uthi kule veki sayubheka ecaweni. Ndithi uthi ubheka ecaweni uye ecaweni. Ewe mna hayi Mesa ndifuna ubulela. Ndiyiqondile uba izawuba khona intshintsho kwabahambe nawe. Ndithi hayi inkosi kakhulu Mesa. Ndikrala ukumkrweca ndithi hayi esiya nje akayi kuba kutheni. Ufikile apha ekuseni. Fike seyindibonisa le nto le video caba izule lizwe lonke uba hey asoze kaloku ngoku ndizawubheka ecaweni kule cawe izathi emfonini uyela nje ugade uthi hayi ndiyele ugade wakwam. Ndizawutshintsha ngoku ndizawujonga noThixo uqoba ndithi yho ndizagcwala amabandla. Hayi azawugcwala amabandla uyawuthi usithe gabha icala lamadoda. Andiyazi ke aba ke bamengu abafazi babafumana ezicaweni. Hayi mntanam hayi mntanam uzeke ecaweni ungaze kunomaradulo lapha esithubeni. Hayi nantsika hayi.